Kumbaga pau menta imat ki election MDC kala Sdang ban Songshet, haka bagal Lyer kala Sdang ban be bat ki political party ru kala Sdang ban ki ban kesar banuat kertong. Ki khubor ki athu babaro ki parti kala Sdang ban tuat jengmut ki brio ki babiang ban longkum ki kertong haki election jaka ki HADC bat JHADC. Ki khubor ki ongru ba imat menta ka kanti ki babun ki ban pantiket kendai na kaseng Voice of the People Party VPP. Kadau kolong bakindong yalam jaka parti ke lapen pau hakini kisngi baladep. Bat lajan man lagi konstituensi. Kidon bet lain ni sawut ni palat ya kataru ki bak pantiket ban yakun MDC na ka parti. Henry kilia thu baka parti menta kadang syong bishar yakini ki bak pantiket leng baka state election committee. Kalau gitu jemput kalau ko parti ni kalau kita ya cakap sendiri kan apa dan ni kita ke parti ni kalau ya ini cakap election kalau ko por kung ko tahu kung ka parti ni haban ya cakap kau ada barang ini kalau ko por election kalau ko seng center thay ko parti ka haban lo jadi kamla ban ya cuki ke beri benle kung ka parti ni bag election discount le lu election ni long la oh ini tu candidate habar hakki community ko tadi ang ni batha gentle hasil discount pada gentle oh ki bon ki don ki konstruksi ki badan tang we arut ki don ki berhambu ni datang apa ke parti kan sama support babiang ni seperti Kajinga be ki babuan ban pantiket na ka VPP. Kadai bikili osngau hakaleng-keleng ki brio ki yakrenbet tang siya ka parti para. Bat baka jingjop jong MP jong ukertong ka parti. Kalapan long ki babuan ki ban pai kemat siya ka di ka parti tmai. Henry kabalayo pat ika jingkersan bat ka jing iit na upat ba. Kakubor ki aturu baki danru napdeng ki sitting MDC ki bala apply tiket banyalek na ka VPP. Tang bai yakani om syamlayu ban pentikna na kidong yalam ka Voice of the People Party. Boo!